M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye pano patiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu mu mulungu wa 27 pa chaka, ndipo ndi pa 8 Oktoba 2025. Ndipo mawu athu amsiku la lero tikuphunzitsidwa zakupemphera. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Yona mutu 4 ndime ya 1 kulekezera 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amag kutsanja kwalira, Malawi Catholic Community in South Africa, kuchokera ku Christ the King Cathedral, Diocese ya Johannesburg. Ndipo salimo lathu tikumva makamaka zakuti Mulungu ndi wokoma mtima, wozaza ndi chikondi chosasinthika. Mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera mutu wa 11 ndime ya 1 kulekezera 4. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Deacon Alfred Semani Banda, kuchokera ku The Immaculate Heart of Mary, Namandanje Parish, mu Diocese ya Mangochi. Tiye nabale tisinkhisinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a buku la mneneri Yona. Yona adakhumudwa kwambiri nakwiya, chifukwa chakuti chauta sadalange Ninive. Tsono adapemphera kwa chauta kuti, inu chauta, izitu ndi zimene ndinkaopa ndili kwathu. N'chifukwa chake ndinayesetsa kuthawira ku Tarisisi. Ndinadziwa kuti inu ndinu Mulungu wokoma mtima ndi wachifundo, oleza mtima ndi wachikondi chosasinthika, ndiponso okhululukira machimo nthawi zonse. Ndiye tsono inu chauta, ndapota nanu, ingondiphani basi. N'kwabwino kuti ndife kupambana kukhala moyo. Chauta adamufunsa kuti, kodi iwe wachita bwino pokwiya chotere? Yona adatuluka mu mzindamo nakakhala pansi chakumvuma kwake. Kumeneko adadzimangira chithando nakhala m'menemo mu mthunzi, kudikira kuti aone zimene zichitike mu mzindamo. Tsono chauta Mulungu adameretsa nsatsi kuti upereke mthunzi kwa Yona ndi kumchotsa m'mavuto ake. Yona adakondwa kwambiri chifukwa cha nsatsiwo. Koma mmawa mwake m'bandakucha, Mulungu adatuma mphutsi kuti ikadye nsatsiwo, ndipo udafota. Pamene dzuwa linkatuluka, chauta adautsira Yona mphepo yotentha kuti iwombe kuchokera kumvuma. Dzuwa lidamutentha pamutu Yona mpaka kulenguka nalo. Tsono adapempha kuti afe, adati, n'kwabwino kuti ndife kupambana kukhala moyo. Koma Mulungu adamufunsa kuti, kodi wachita bwino pokwiya chifukwa cha nsatsiwu? Iye adati, inde ndachita bwino kukwiya. Kukwiya kwake nkofa nako. Chauta adati, iwe ukumvera chisoni nsatsi umene sudawugwirire ntchito, sindiwe udawudzala ndi kuwukuza. Udamera pa usiku umodzi, numfanso pa usiku umodzi. Nanga ine kodi sindiyenera kumvera chisoni mzinda wokulu wa Ninive? Mene mujatu muli anthu opitirira 120, amene sadziwa kusiyanitsa kuti zabwino nziti ndipo zoyipa nziti. Muliso ziweto zochuluka. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Luka.
Pa nthawi yomweyo Yesu ankapemphera pamalo pena. Pamene adasiriza, ophunzira wake wina adapempha kuti, Ambuye, tiphunzitseni kupemphera, monga Yohane M'batizi adaphunzitsira ophunzira ake. Yesu adati, pamene mukupemphera muziti, Atate, dzina lanu lilemekezedwe, ufumu wanu uze, mutipase ife tsiku lililonse chakudya chathu cha masiku onse. Mutikhululukire ife machimo athu, pakuti ifenso timakhululukira aliyense wotilakwira. Ndipo musalole kuti tigwe mzotiyesa. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero Ambuye Yesu Khristu akutiphunzitsa zakupemphera. Akutiphunzitsa zakupemphera. Pemphero pa moyo wathu wa siku ndi siku ndilofunika kwambiri. Ndikudzera mu pemphero mmene ubwenzi wathu ndi Mulungu umakhala ukukula. Ndipo kudzera mu pemphero inu ndine timakhala tikumpembedza Mulungu, timakhala tikumtamanda Mulungu, timakhala tikumthokoza Mulungu. Ndipo ndikudzera mpemphero mmene inu ndine timakhala tikupempha zosowa zathu. Lero mu uthenga wabwino tikumva mmodzi mwa ophunzira Ambuye Yesu Khristu akupempha kuti, Ambuye, tiphunzitseni kupemphera. Ndani mwa ife anagwadapo pamaso pa Ambuye Yesu Khristu kuwapempha kunena kuti, Ambuye, ndine mbuli pa mapemphero, ndiphunzitseni kupemphera. Limeneli likhale funso limene inu ndine tiyenera kuzifunsa msiku la lero. Kuti monga akuchitira mmodzi mwa ophunzira Ambuye Yesu Khristu, kodi ine ndinayamba ndalingalirapo ngati ndimakwanisadi kupemphera muona? Ndipo ngati ndazindikira umbuli wanga pa mapemphero, ndinayamba ndagwada pansi pamaso pa Ambuye Yesu Khristu kuwapempha kunena kuti, Ambuye Yesu Khristu, ndine mbuli pa mapemphero, ndithandizeni, ndiphunzitseni kupemphera. Tilipo ambiri lero lino amene sitikudziwa kupemphera, koma kuti tizichepese, tiphunzire kupemphera koona zimatikanika. Mapemphero athu amakanika kununkhira chikatolika chenicheni chifukwa sindife anthu ozichepesa. Sitifuna kuzichepesa kuti tiphunzire kupemphera koona kwenikweni, kuti mapemphero athu azinunkhira chikatolika chenicheni. Timayankhula ndi Mulungu ngati tikuyankhula ndi wangongole. Tikamampempha zosowa zathu Mulungu, timampempha ngati tikukumbutsa wangongole kunena kuti mwina anatengera chinthu chake tifuna kuti atibwezere. Tizindikire pamene ife timafowoka pa moyo wathu mapemphero, ndipo tiwapemphe Ambuye Yesu Khristu msiku lero kuti, Ambuye, ndine mbuli pa mapemphero, ndithandizeni kupemphera. Tilipo ena tikamampempha Mulungu timampempha momukalipira. Kodi timakhala ndi chiyembekezo kuti pamene tikumpempha momukalipira ndi kuti tilandira zosowa zathu? Pamene tazindikira kulephera kwathu pa moyo wa mapemphero, tiwapemphe Ambuye Yesu Khristu msiku lero kuti atithandize, atiphunzitse kupemphera kuona. Timampempha momukalipira kumaganiza kuti mwina chifukwa cha kupempha momukalipira ndiye kuti Iye ayankha mapemphero athu. Ndipo nthawi zina pamene mapemphero athu sayankhidwa, timaganiza kunena kuti Mulungu watiyiwala, Mulungu safuna kuyankha mapemphero athu asiku ndi siku. Ena pemphero lomweli la Atate athu timakhala mugulu lomanena kuti ndi pemphero longoloweza, ndi pemphero longobwereza. Timayiwala kunena kuti ndi pemphero limene mwini mpingo amene ndi Ambuye Yesu Khristu adatiphunzitsa kuti pamene mukupemphera muziti, Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeresedwe. Timayiwala kuti ndi pemphero limene likuchokera m'buku loyera, m'Baibulo, limene Ambuye Yesu Khristu adatiphunzitsa inu ndine. Mwini mapemphero ndi Ambuye Yesu Khristu, ndipo ndiye amene angathe inu ndine kutiphunzitsa kupemphera kuona. Chimene tikusowekera ndi kuti pamene tazindikira kulephera kwathu pa moyo wa mapemphero, tiwapemphe Ambuye Yesu Khristu atizindikiritse kufowoka kwathu pa moyo wa mapemphero.
tiwawuze kuti Ambuye Yesu Khristu ndiphunzitseni kupemphera, ndine mbuli pa moyo wa mapemphero. Ndipo iwo amakhala okonzeka kutithandiza kuti atiphunzitse kuzindikira kupemphera kuona kuti mapemphero athu azitha kununkhira chikatolika. Tiona kunena kuti chifukwa cholephera kuzichepesa timakakopera mapemphero kwa anthu pa mipingo ina, chifukwa chake mapemphero athu akulephera kununkhira chikatolika lero lino. Pamene Mulungu sakutiyankha mwina kwa nthawi yayitali mapemphero athu, timayamba kumunyoza Mulungu, kumutaya kuti mwina Mulungu wayiwala mapemphero athu, safuna kutiyankha mapemphero athu. Tayiwala kunena kuti Mulungu amakhala ndi nthawi yake yoyankhira mapemphero athu. Mulungu amatiyankha mu nthawi imene iye ali wokonzeka kutiyankha, pofuna makamaka kuonesa ukulu wake kunena kuti iye ndi Mulungu wopambana zonse. Ndifukwa chake angathe kutiyankha mu nthawi imene inu ndi ine sitikuyembekezera. Chimene lero lino inu ndi ine tiyenera kuzindikira ndichonena kuti Mulungu sitingayankhule naye ngati mzathu pamene tikupemphera. Mulungu sitingayankhule naye ngati mlamu wathu pamene tikupemphera. Ayi. Mulungu sitimuuza mawu aliwonse amene akubwera pakamwa pathu pamene tikupemphera. Ayi. Mulungu amafuna kumulemekeza pamene tikupemphera. Lero lino tiyeni tizifunse kuti kodi Ambuye Yesu Khristu akusowekera kutithandiza pati pa moyo wathu wa mapemphero. Ndipo tiwawuze Ambuye Yesu Khristu kuti Ambuye ndife mbuli pa moyo wa mapemphero. Tiphunzitseni kupemphera monga mudaphunzitsira ophunzira anu aja. Ndipo atithandize nthawi zonse kumapempha zinthu zoyenera kwa Mulungu. Atithandize kumapempha moyenera. Ambuye Yesu Khristu tidalira inu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.